Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news iriya, tóile yián de asé 8 taríkor news, 8 tarík Oktoboror news ore de asé aijja hoóidde. OIC r secretary general or torfóttu tarar ze secretariat, tarar de asé boithók óiye, boithókor mazé de asé OIC r de asé member state ókkol, ze tara OIC r dec ókkol asé, Organization of Islamic Cooperation or, tóile OIC r secretary general or torfóttu de asé zibá niki tarar secretariat ókkolor boithók. Tóile boithókor mazé de asé Secretary General Doctor Yusuf Al Uthaymin urged member state to support the fund. Ziyán niki ICJ r de asé case, yiánor mazé de asé thiañ foicá ókkol modot goríbolla OIC r secretariat ókkolor hañsé de asé request goijjé. Ar support goríbolla fund mane ki foicá hori ókkol set up by the General Secretariat in support of the court case of the accountability for the human rights violations against the Rohingya minority, tóile filed with the International Court of Justice en hoiyé. Tóile International Court of Justice or mazé ze niki court or mazé insáf soler, yiánor ze niki case file óiye, yiánor de asé foicá hori dibolla buli, yiánor support goríbolla buli OIC secretary general ottu OIC dec ókkolore de asé request goijjé, Rohingya musolmanolla buli ore ze niki ekkán case file óiye, yiánor mazé tuáñra thiañ foicá ókkol modot goró, yiánor mazé beci de asé, edilla fund ókkol zorurot, budget ókkol zorurot, tóile yián OIC ttu hámaka gorí za foribó, tóile Rohingya musolmanottu insáf fa foribó, Bormare sáza diya foribó, en hoiyóre de asé OIC torfóttu hoiyé. Aijjar ziyán news iriya, yián de asé press statement ar de asé report ore de asé nelaiyé hontara USCIRF hoódde United States Commission International Religious Freedom. Tóile alamir mazé de asé Amerikattu dórmor uore, dórmor azadir uore ham goré de zibá niki commission asé, ibár torfóttu de asé eggúa report nelaiyé Washington DC ttu the United States Commission of International Religious Freedom. Tarattu report ibá nelaiyé de. Tóile Rohingya refugee ókkol de asé tarar uore hondilla de asé hálot ókkol, conditions of the Rohingya refugee in Southeast Asians. South Asia mazé majority of the Rohingya refugee have fled from Burma to Bangladesh. Tóile report ibá nelaiyé de aijja de asé 8 taríkor mazé nelaiyé. Tóile ehón ítara direct tara de asé Rohingya ókkol loi hotá hoi, Rohingya ókkolottu nizor de asé hondilla gorí tarare zulum goijjé de yián. Amerikar de asé ze commission, ítara de asé refugee ókkol loi dol ói bade de asé tara endilla nizor direction tara de asé dol óiyore report ókkol loiyore report ibáre nelaiyé de. Tóile kiyólla, tóile Amerikar Commission on the International Religious Freedom zibá asé, ibá de asé independence bipartisan federal government or under e tara de asé Amerikar de asé Congress to monitor the analysis the report of the threats to the religious freedom. Tóile Amerikar zibá niki religious freedom ibá de asé Amerikar fura ehón asé de government ibáyó ar oinno iyáyó, tóile iín beggúnor Democratic government or de asé Republicans, tarar de asé dini party or de Amerikar mazé zedún senator ókkol asé, congressman ókkol asé, ítarar. Tóile beggúnor motamot loiyóre de asé report ibá de asé nela de. Tóile ibá de asé beci strong report, tóile ibá tara nelaiyé. Tóile Rohingyar uore hondilla gorí zulum ódde, Rohingya ókkol keéngorí Bangladec foijjonto foóñiccé goi. Tóile ítara report or mazé ki hoiyé, in its 2020 annual report, mane 2020 ibá de asé tarar noiya report en hoódde recommends that the State Departments. Tóile State Department e de asé 1000 de asé Bormar uore tarattu concerned, Bormaye de asé zulum ókkol roiyé, gorar roiyé, tóile Amerikattu barbar de asé Bormar uore húciyari donor baade yó Bormaye de asé zulum zari raikké de yiánore de asé tara tuli dóijje de. Tóile Amerikar dóilla ekkán dece barbar de asé Bormar uore pressure de, tuáñra de asé zulum bon goró, maramari tíya goró, innocent manúic ókkolore no maijjó, lorai tíya goró, COVID-19 or time or mazé tuáñra lorai no goijjó, maramari no goijjó, public ore de asé safety or de security tarar guaranteed goró, tarar citizenship do, Amerikattu hoór óiye, kintu Bormaye ekkán odda no mane, no fúne, no goré. Tóile yiánor uore tara hoódde ki, Amerikar de asé zibá dórmor azadir uore ham goré de commission ibáye hoódde ki, tóile Amerikattú barbar dase concern zahir gora fore, lekin Bormaye ekkán no mane, tóile Bormaye barbar omainno goríyore ham gorí zar, tóile Bormar uore action lowa foribó, en hoiyore tara report or maze, tóile tara iba noiya report nelaiye de. Rohingya Musolman kengori dase manúicore marer, kengori manúic ókkolore dase górbari sára gorí der, displace gorí der, fura der, tóile manúic ókkolore dase rape goijje, maiyafuaindore, morotfuaindore zane mari félaiye, guli marer, fuain ókkol marer, eben school ot zai no farer, fanna fori no farer, hospital ot zai no farer, beggún report ore dase Amerikar e commission ibattú dase full report ore dase tara nelaiye. Tóile report iba loiyore dase tara Amerikar government ore suaris nama goijje de. Tuáñra Bormar uore action loon hot direct. Tóile aijjar 11 tarikor maze ziyan niki news iriya, iyan dase Bangladecor Dhakar maze, tóile Bangladecor Dhaka Shahbag ziyan ase iriya. Tóile ziyanor maze jadugor ase, Bangladecor dase zaga iyanor maze Bangladecot ase de Rakhine community, zetará niki Mog koum ókkol Bangladecot ase, Mog tyrants ókkol Bangladecot. Tóile tarattú protest demonstration goijje, rally nelaiye, to Dhakar maze tara dase Arkanot solodde ehón civil war. Ehón AA loiyore Bormar military loi ze maramari soler, tóile inore bon goríbolla, innocent manúic ókkolore dase mara bon goríbolla, am public ókkolore mara bon goríbolla, Mog koum zettór maze ehón Bormar zobinor maze, Arkan state or maze, tóile górbari sára gorí félaiye, lak lak refugee boni giyé goi, górbari sára ói giyé goi, tóile time ibar maze. Tóile Mog koum Bangladecot ase de itara, tóile Mog koumore górbari sára goredde tolla buli, Mog zatore górbari sára goredde tolla buli, itara dase protest nelaiyore, tara dase duniyaittú insaf sar demand gorer, tóile Bormar military ókkolore insaf sar, Bormar military ókkolore dase genocide bon goríbolla buli tarattú dhak der, tóile Bormar military ye dase crime goredde iyan dase duniyaire tara tuli dóribolla buli, tara dase protest goríyore, tara dase dhoóñr protest nelaiye. Tóile dhoóñr protest or maze dase on October 11, 2020, Dhaka, Bangladesh, around 700 ottún aró bec dase Mog ókkol neliyore tara dase peaceful protest mani cántir sáte protest gorer. Tóile military ókkol atrocity goredde, war crime goredde, crime against humanity goredde, inore dase ongoing civil war oktot. Arkan Rakhine to see the protest even see. Tóile itara iyanor hélaf maze tara dase protest nelaiyore duniyaittú insaf sar. Tóile aijja Mog koum Bormar government or hélaf maze tara neli protest gorer. Kiyólla Mog koume internationally tara dase ki gorí no fare, tara insaf di no farer. Tóile tara ehón ziyan niki Arkan state or dase bordari elaka Bandarban Bangladecor. Tóile zaga inor maze Mog koum táke, tóile Bormar dase Arkan state or dase Northern Rakhine State ziyan hoóriya, iyanor maze Mog koum táke. Tóile tara dase communication bála ase de tolla, tara dase bála bura hóbor ókkol fonor zoriya, tara dase protest nelaiyore kiyólla. Tóile aijjar ziyan news iriya, tóile iyan Bangladecor BGB, Border Guard Police e dase arrest goijje buli hoór 16 zon Rohingya. Tóile manúic ín Kutupalong Lambasiya táke de manúic, zine niki crime goijje, zine niki civil war dase camp or bútore goijje manúic ín. Tóile Kutupalong ottu dai zar goi de ere, tara dase Balukhali checkpoint, Baluhalir dase checkpost zeba ase ibattu tarare check goriyore tarare dóijje. Tóile manúic 16 zon, 16 zonor maze tara manúic ín dase ARSA loiyore dase link ase buli hoi loiyore dase news or maze leikké. Tóile Rohingya koume zanibolla ariya. Tóile manúic ín dase zetara naki Kutupalong camp or maze recently 2 hafta dóriyore dase maramari, hendilla dase haçahaçi, gór haçahaçi, tóile inor maze involve ase buli en hoiyore, inor maze dase manúic ín cámil accíl en hoiyore, manúic inore dase information loiyore Bangladecor official or torfottu camp authority, dase RAB battalion, APBM, RM police, tóile itarattu dase beggune todonto gori baade manúic inore dase dóijje de information fa giyé.